Canciones One Hit de los 70. ¿Recuerdas cuando este tema te hizo bailar por primera vez? ¿O cuando este otro sonaba en todas las radios? Temas como estos llenaban las discos, las radios y los hogares, pero de un momento a otro desaparecieron para siempre. Hoy vamos a viajar a los años 70, esa década en la que hasta un solo éxito podía convertir a un desconocido en una leyenda fugaz pero inolvidable, y descubrir cómo, medio siglo después, todavía te hace mover el pie o cerrar los ojos por un instante. 15. Substitute de Cloud. En los 70, mientras el mundo miraba a Londres, a Nueva York o a Los Ángeles en busca de grandes éxitos, un grupo femenino de Sudáfrica irrumpiría con una fuerza tan arrolladora que simplemente nos tomaría de sorpresa. Cloud era una banda integrada únicamente por mujeres, en una época en la que eso era poco común, sobre todo en el rock, y su tema Substitute ni siquiera era original de ellas, había sido grabado años antes por The Righteous Brothers, pero las chicas le dieron un aire completamente nuevo, más fresco, más apasionado, más libre. Su voz principal, Cindy Alter, cantaba con un tono que parecía rozar el corazón. Y detrás de esa melodía pegadiza se escondía una historia de desafío. Mujeres que se abrían camino en una industria dominada por hombres desde un país que todavía vivía bajo el duro régimen del apartheid. Su voz cruzó fronteras, sonó en Europa, América y Asia. Por unos meses, Cloud fue símbolo de algo más que una canción. Fue esperanza, fue rebeldía, fue belleza en medio de tiempos difíciles. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. ¡Sigamos! 14. Kung Fu Fighting de Carl Douglas. Pocas canciones capturan tan bien el espíritu divertido y despreocupado de los 70 como esta. Kung Fu Fighting nació casi como una broma. Carl Douglas la grabó en apenas 10 minutos, como relleno para el lado B de un sencillo, pero el destino tenía otros planes. Era el tiempo en que las películas de artes marciales, con Bruce Lee a la cabeza, llenaban los cines del mundo. Los movimientos rápidos, los gritos de pelea, la moda oriental, todo eso estaba de moda. Douglas lo entendió, y con un toque de humor, creó un himno bailable que nadie pudo resistir. El tema fue número 1 en las listas de Estados Unidos y Reino Unido, y vendió millones de copias. Lo curioso es que el propio Douglas nunca logró repetir ese éxito, aunque lo intentó. Pero quizás esa sea la magia de los One Hit Wonders. Aparecen, te hacen bailar y desaparecen antes de que puedas olvidarlos. Una sola frase bastó para quedar grabada en la memoria colectiva. Deja tu like si bailaste esta canción alguna vez. 13. Play That Funky Music de Wild Cherry. Si alguna vez estuviste en una fiesta de los 70, seguro escuchaste este riff. Una guitarra poderosa, un bajo irresistible y una voz blanca intentando sonar negra. Wild Cherry era una banda de rock que no lograba conectar con el público. Hasta que, una noche, mientras tocaban en un club lleno de gente, alguien les gritó desde el público: "Toquen algo funky, chicos blancos". Y esa frase cambió todo. Rob Parisi, el líder del grupo, se lo tomó con humor y escribió una canción inspirada en ese momento, y Play That Funky Music se convirtió en un éxito inmediato. Era funky, sí, pero también tenía ese toque rockero que la hacía distinta. Con el paso de los años, la canción sobrevivió a modas y estilos. Hoy sigue siendo infaltable en cualquier lista de clásicos setenteros.
Porque pocas cosas resumen mejor la década que una pista llena de gente moviéndose al ritmo del funk. 12. Boogie Oogie. Oogie A Taste of Honey. Era 1978. La fiebre del disco estaba en su punto más alto. Las luces de las bolas de espejo se reflejaban en los pantalones brillantes y los peinados imposibles. Y de sorpresa, empezó a sonar ese bajo inolvidable, que acompañaba la voz de Janice Marie Johnson y Hazel Payne, dos mujeres afroamericanas dispuestas a hacer historia. Boogie Oogie. Oogie no solo fue un éxito rotundo, fue una celebración de la música como liberación. El bajo de Janice Marie marcaba el pulso, mientras la voz invitaba a dejar la timidez atrás y salir a bailar. Gracias a este icónico tema ganaron el Grammy al Mejor Artista Nuevo, y durante un tiempo parecieron tener el mundo a sus pies. Pero como muchos One Hit Wonders, el brillo se desvaneció rápido. Aún así, aquella canción sigue siendo un símbolo del poder femenino en una era donde dominar las pistas era casi una religión. 11. Hot Child in the City de Nick Gilder. Apenas escuchamos por primera vez aquel ritmo elegante, misterioso y con un toque de peligro, nos enamoramos al instante. Nadie imaginaba que detrás del éxito estaba Nick Gilder, un canadiense delgado y de voz aguda. Había sido cantante de una banda llamada Sweeney Todd, pero fue en solitario cuando encontró su gran momento. La canción fue escrita inspirándose en las noches de Hollywood, en las jóvenes que buscaban fama y acababan perdiéndose entre luces y promesas vacías. A pesar de su ritmo suave y melódico, la letra hablaba de algo más oscuro, casi trágico. Tal vez por eso conectó tanto con el público, porque detrás de la sonrisa, todos intuíamos que los 70 también tenían su lado sombrío. Llegó al número 1 en Billboard y se escuchó en cada radio FM, con esa mezcla de pop y glam que definía el final de la década. Pero Gilder no volvió a repetir el mismo impacto. Su estrella se apagó rápido, aunque dejó atrás un sonido que todavía huele a cuero, a calle mojada y a sueños imposibles. 10. You Make Me Feel Mighty Real de Sylvester. Sabes que una canción es buena cuando no solo te hace bailar, sino que te libera. Y en los 70, Sylvester era un experto en crear ese tipo de himnos. Era un tiempo en el que la música disco dominaba las pistas, pero también en el que la libertad personal todavía encontraba muchas barreras. Sylvester, con su voz poderosa y su estilo andrógino, se propuso romperlas todas, y lo logró, porque aquel tema era pura energía, pura autenticidad. You Make Me Feel Mighty Real fue su único gran éxito internacional, pero bastó para convertirlo en leyenda. Detrás de los brillos, los sintetizadores y las luces de neón, había una declaración de identidad. Sylvester cantaba para decir, esto soy yo, y no voy a esconderlo. En los clubes de todo el mundo, su voz llenaba el aire como una oración disco. Cada nota parecía invitar a soltar el miedo y dejarse ser. Cuando suena esa canción, uno no puede evitar sentir que el alma se levanta un poco del suelo. Murió joven, pero su legado sigue vivo. Porque en el fondo, todos queremos sentirnos reales e intensamente vivos, aunque sea por unos minutos en la pista de baile. 9. Magnet and Steel de Walter Egan. Walter Egan era un muchacho californiano con alma de soñador. En aquellos años, el sonido suave del rock se mezclaba con armonías que parecían flotar en el aire. Y Egan, inspirado por la mirada de una mujer, escribió esta joya, que nos recuerda a los mejores días del verano y los primeros amores, Magnet and Steel.
La produjo Lindsey Buckingham, el mismo de Fleetwood Mac, y Stevie Nicks puso su voz como un susurro al fondo, casi imperceptible pero mágico. Esa combinación creó una atmósfera que atrapó a toda una generación. Como no podía ser de otra manera, la canción llegó alto en las listas y Egan fue el hombre del momento. Pero, como sucede con tantos One Hit Wonders, la fama fue pasajera. Aún así, Magnet and Steel quedó grabada en el recuerdo de quienes alguna vez manejaron por la costa con la ventana baja, el viento en la cara y el corazón latiendo al compás de esa melodía, demostrando que a veces basta una canción para recordar lo que se siente estar enamorado. ¿Qué otro One Hit Wonder recuerdas? Déjalo en comentarios. 8. Dancing in the Moonlight de King Harvest. Antes de que el disco estallara, los 70 tuvieron su lado más luminoso, y Dancing in the Moonlight es una de esas canciones que nos trae hermosos recuerdos de aquellos primeros días de la década que cambiaría la historia de la música. King Harvest fue una banda formada por músicos estadounidenses que vivían en París. Quizás por eso su música tenía ese aire despreocupado, casi europeo. El tema nació de una historia curiosa. El tecladista Sherman Kelly escribió la canción después de sobrevivir a un violento ataque. En lugar de responder con oscuridad, decidió escribir sobre un mundo ideal, donde la gente baila bajo la luz de la luna, sin miedo ni dolor. Y eso se siente en la melodía cálida, optimista y contagiosa que nos regala. Escucharla hoy es como mirar una vieja fotografía. Te devuelve la calma, la alegría de una época más inocente. 7. Brandy, You're a Fine Girl, de Looking Glass. Si alguna vez te enamoraste de alguien que no podía quedarse, entenderás esta canción. Brandy cuenta la historia de una joven camarera de puerto que se enamora de un marinero. Él la quiere, pero su verdadero amor es el mar. Una historia sencilla, pero contada con una ternura que todavía conmueve. Para entonces, Looking Glass no era una banda famosa. Eran jóvenes universitarios que probaron su suerte con esta canción y terminaron conquistando las radios del mundo. Su melodía suave se quedó en el corazón de quienes soñaban con amores imposibles. En su momento, fue una de las canciones más reproducidas en las emisoras estadounidenses, y con los años se convirtió en un clásico del soft rock. Y es que cada vez que suena el estribillo, parece que el tiempo se detiene por un instante. Hay algo en esa voz, en esa nostalgia, que nos recuerda lo frágil que puede ser el amor y lo eterno que puede volverse en una canción. 6. Fooled Around and Fell in Love de Elvin Bishop. Elvin Bishop era un simple guitarrista de blues, pero en los 70s demostraría que también tenía la capacidad de crear himnos que se quedarían para siempre en la historia de la música. Fooled Around and Fell in Love fue su apuesta, pero en realidad no fue él quien cantó el tema, sino Mickey Thomas, un joven de voz suave que más tarde se uniría a la banda Starship, un dato que no sabíamos entonces. Fue esa voz la que transformó una balada sencilla en una historia inolvidable. Bishop la escribió pensando en su propia sorpresa, un hombre que había pasado la vida evitando comprometerse, hasta que, sin querer, terminó enamorándose de verdad. Una situación en la que muchos podríamos haber estado en esos años, cuando el amor y la libertad andaban de la mano, y más allá de su éxito, lo que la hace especial es su sinceridad. Porque, al final, todos hemos tenido ese momento en el que juramos no volver a enamorarnos, hasta que alguien nos cambió la jugada. 5. Moonlight Feels Right de Starbuck.
El título de esta canción ya nos adelanta una verdad, y es que Moonlight Feels Right fue una de esas melodías que llegaron sin hacer ruido, pero terminaron marcando un recuerdo que aún hoy se siente cercano. Starbuck, los creadores del éxito, eran una banda sureña, de Atlanta, que parecía más interesada en crear sensaciones que en romper récords. En plena era del funk y del rock pesado, ellos se atrevieron a ofrecer algo diferente. Un sonido elegante, relajado, con ese inconfundible solo de xilófono que parecía venir de otro mundo. La canción hablaba de una cita junto al mar, de esa magia que aparece cuando la luna se refleja sobre el agua y todo parece posible. Quizás por eso conectó tanto, porque en los 70, cuando la vida todavía tenía un ritmo más lento, todos teníamos una noche así grabada en la memoria. Hoy, Moonlight Feels Right sigue siendo esa postal sonora de un verano eterno, de un tiempo en que bastaba una mirada, una canción y la luna para que todo cobrara sentido. 4. Rock the Boat, de The West Corporation. Antes de que el disco dominara el mundo, hubo una canción que encendió la chispa, y su nombre era Rock the Boat, una de las primeras en llevar ese ritmo contagioso a la cima de las listas. Casi sin proponérselo, The West Corporation habían creado un nuevo género. Para entonces, no era una banda famosa, ni siquiera tenían un sello grande detrás, pero cuando grabaron esta canción, algo mágico sucedió. Era luminosa, alegre, con un espíritu de celebración que anticipaba lo que vendría en las pistas de baile de los años siguientes. La letra parecía simple, una historia de amor que se tambalea, como un barco en medio del mar. Pero lo que realmente atrapó fue su energía, esa invitación a moverse, a dejarse llevar por la corriente. Pronto, se convirtió en número 1 en Estados Unidos y fue una de las primeras canciones disco en lograrlo. The West Corporation no volvió a repetir el éxito, pero Rock the Boat fue el punto de partida de una revolución musical que cambió la década para siempre. Suscríbete al canal si quieres que exploremos los One Hit Wonder de tu década favorita. 3. The Night Chicago Died de Paper Lace. Y mientras algunos artistas nos hacían bailar, otras bandas como Paper Lace nos proponían una pequeña película hecha canción, en la que podíamos adentrarnos mientras escuchábamos estas notas. The Night Chicago Died narra la historia de la Chicago más dura de todas, llena de crímenes, peligros y oscuridad, durante los días de Al Capone. Pero lo curioso es que ninguno de los integrantes había estado jamás en Chicago. Todo surgió de lo que imaginaban, inspirados por las películas de mafiosos que llenaban los cines. El resultado fue un relato épico, con ritmo de marcha y un estribillo imposible de olvidar. La gente la cantaba sin importar que la historia fuera ficticia. Era parte de la magia de esa época. Las canciones no necesitaban ser reales para sentirse verdaderas. El tema vendió millones, aunque en Chicago no todos estaban contentos, ya que los historiadores locales se quejaron de los errores en la letra. Pero a nadie le importó, porque lo importante no era la precisión, sino la emoción. 2. Magic the Pilot. Oh, ho, ho, it's magic, you know. Magic the Pilot es de esas canciones que suenan tan naturales que parecen haber estado siempre ahí. Con su ritmo optimista y su tono luminoso, fue una bocanada de aire fresco en una década que oscilaba entre el rock intenso y la psicodelia tardía. Este dato es increíble. El guitarrista y cantante David Patton había sido parte del equipo técnico de Alan Parsons y esa influencia se notaba en el sonido pulido y claro.
Ese tipo de detalles hacían que la canción transmitía una sensación de alegría pura, de esperanza. Magic fue uno de esos éxitos que acompañaban los días soleados, los primeros amores, los viajes sin rumbo. Never been away, hey. Never seen a day. Décadas después, el tema de Pilot apareció en películas, comerciales y hasta en momentos importantes de la cultura popular. Porque, seamos honestos, todos tenemos una canción que nos recuerda que la vida, a veces, todavía puede ser mágica. 1. Driver's Seat de Sniffna Tears. Hacia el final de la década, cuando el sonido del disco comenzaba a desvanecerse, apareció una canción diferente. Más reflexiva, más moderna, casi adelantada a su tiempo. Driver's Seat era obra de una banda británica llamada Sniff and the Tears. Su sonido no encajaba del todo con lo que se escuchaba entonces. Guitarras limpias, una voz melancólica, una atmósfera que parecía hablarle directamente al alma. El tema hablaba de control, de volver a tomar el volante de la propia vida, y en los 70, una época de cambios profundos, esa idea resonó fuerte. Curiosamente, la canción no fue un éxito inmediato. Tardó en hacerse notar, pero cuando lo hizo, se volvió un clásico. Fue un éxito moderado en ventas, pero inmenso en significado. Driver's Seat fue el último suspiro de los grandes One Hit Wonders de los 70. Un cierre perfecto para una década que nos enseñó que una sola canción, en el momento justo, puede acompañarte toda la vida. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.